Nā, anei tātou ki Waitangi nei, anei tātou e wānanga nei i te anamata o te Tiriti, me te aha e tika ana mā te hunga mōhio te āpōpōtanga o te Tiriti e āta whiriwhiri kaua mā te hunga kuare. Koia hoki te iho matua o te kaupapa hou a Te Wehi Wright. Nā reira, me kimi tātou i ngā whakamārama mō te kaupapa nei i a ia tonu nei. Nō reira, kei taku rangatira Te Wehi, kei te whanaunga e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe te whanaunga, e te whanaunga e Scotty. He aha te ingoa o te kaupapa nei, he aha hoki te whāinga o te kaupapa nei? O, ko te, ko te ingoa o tēnei kaupapa nei e hoa ko, ki te reo Pākehā ko Te Tiriti and I, ā, engari ko, ko tōna hoa haere ko, ko māua ko Te Tiriti. Nā, ko tēnei kaupapa ehara i te mea he mea hou, ā, engari he, he āhuatanga, he kawenga nō tō mātou tamarikitanga. E, i a mātou ko Kereama, ko Manawa, ko Te Ngāwari mā e tamariki ana, kāre mātou i mōhio ko te rā o Waitangi he rā hararei, i te mea i tōia mātou e ō mātou mātua ki te kura, ki reira ako ai ngā kōrero, ngā taipitonga me, me te horopaki, ā, e kite nei tātou i, i, ki Waitangi nei. Nō reira, ko tāku, ā, ka ohorere au, ka wehe ana au i te kura, kura, ka ohorere au, ehara i te mea i pērā rawatia te nui o, o aku whanaunga o, o wāhi kē atu, o kura, o kura kē atu. Nō reira, ko tāku he hahu mai anō i tērā momo āhua, i tērā momo wānanga engari ka whakatuwhera ki te motu whānui e pai ai tā tātou wānanga i ēnei kaupapa. He nui nō ngā karawhiu, nō ngā pōhēhē, nō ngā kōrero māminga me ngā rūkahu kua puta i te kāwanatanga i tēnei tau tonu nei, nō reira mā te aha i tēnei kaupapa e whai wāhi ai tātou ēnei kōrero te āta ruku me te, me te wānanga. Mm-hmm. Nō reira, mā wai te kaupapa nei? Mā te katoa te kaupapa nei? Kua āhua e rua pea ngā, ngā, ngā terenga o tēnei kaupapa. Tuatahi i aro ki te hunga e kaingākaunui ana ki, ki tēnei take, nō reira i tuku uh, reo rua atu, nē? Uh, engari, he, he wahanga anō o tēnei kaupapa i tuku reo Māori anake. Ana ki reira tino kite ai te hunga uh, Māori e noho mātāmua ana. Engari, ko te painga atu o tēnei kaupapa ki au nei, Ā, i roto i ngā taukumekume ko kite nei tātou, ko te nuinga o ngā kōrero Tiriti kua whāngaihia ki te tangata Tiriti, ki te rāwaho rānei, kua ahu mai i tētahi e noho ana i te kauhanga nui o te whare o ēnei kōrero. Ko tāku, he tō mai i ngā kōrero o te tara iti o te whare e pai ai tā rātou mārama ki te āhuatanga, ki te horopaki i pēnei ai ngā āhuatanga. Nō reira, āe, he, he wāhi tō, tō te tangata Tiriti ki ēnei kōrero, engari ko te aronga nui ko te Māori kua roa e noho pohara ana i ēnei kōrero, nō reira koira i whakatūria ai ērā wā, ērā wānanga, ērā nohonga e rua. Ana ko te mea whakamutunga he mea waiata i runga i te mōhio, māmā noa te wānanga i ēnei kōrero ki roto i tētahi tari, te aha aha rānei, engari me pēhea tā tātou whakairo i ngā, i ngā, i ngā pātū o tātou kāinga ki ēnei kōrero, nō reira ko te mea whakamutunga i whakatūria, a he pō tuku waiata. E pai ai te whāngai i ngā waiata ki ngā whānau, e pai ai tā rātou waiata i ērā waiata ki ā rātou tamariki e ora tonu ai ēnei kōrero haere ake nei, haere ake nei. Tino pai e hoa, tino pai. Tēnā koe. Tokomaha ngā tāngata e, e hīkaka ana ki te hono ki te kaupapa nei, kei ōna tai pakiakatanga tonu rānei tēnei kaupapa e area haere mai nei i tēnei wā. Kia pono au e Scotty, i āhua ohorere au ki te huhua o te tangata i haramai i tēnei tau. Nā, kua, kua toru tau tēnei kaupapa e haere ana inānei, nā, i te tuatahi i aro noa ki, ki ngā hoa tata, ā, me ngā whānau, ā, me, me, tōku anō whānau. Ā, nō tēnei tau tonu nei, ā, tuwhera ai, ā, tūmatawhānuitia ai tēnei kaupapa, me te aha, ā, te, te pō tuatahi neke atu i te 100 tāngata i haramai. Ko te nuinga he Māori. Ā, i te pō tuarua, nā te, te pō reo Māori anake, takiwā o te 50 tāngata tonu i haramai. Nā, koira pea te whakahīhī a te āhuatanga e, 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 e whakapohokererū nei i au, he pōhēhē, i pōhēhē au ka ruarua noa pea ki te kaupapa reo Māori anake, engari, mā te aha i te tuku tonu i tērā āheinga, nā wai, nā wai ka 50 tāngata ka hau atu. I te pō ako waiata i 50 tāngata anō, nō reira, tata ki te 200 tāngata katoa i hau mai ki tēnei wānanga i tēnei tau, ā, Tēnei wānanga pōhara kāre i tino whai pūtea rauemi aha rānei wai, i waimarie au i tō, tā tātou kura o Te Kura Kaupapa Māori o Ngā Mokopuna nāna te nuinga o ērā āhuatanga i pīkau engari, ā, tērā te āhuatanga o ēnei tini, o ēnei kaupapa nē. Ka, kua mātua rautia te tamaiti ko tāna he whakahoki i tērā āhuatanga ki, ki te whā, ki te whānau, ki te hapori nāna, nā rātou ia i, i whakatipu nō reira koira taku koha ki ērā kaupapa. Tēnā koe. Me te tino tika hoki o te whakarewa wānanga pēnei, kaupapa pēnei i tēnei wā tonu nei i a tātou e karawhiua haeretia nei e tēnei kāwanatanga e tika ana kia haere te hunga pēnā i a koe ki te tuku i ēnei whakamārama ki te marea kia mārama pū ai rātou he aha tēnei mea te Tiriti, he aha hoki ngā āhuatanga o te Tiriti, ana, kia noho ai tātou i roto i te kotahitanga o te whakaaro, koia hoki te, te hiahia, te wawata pea o tātou tūpuna i te wā i waitohu ai e rātou tēnei taonga nei te Tiriti o Waitangi. Nō reira, koia ēnei ko ngā mihi ki a koe e, e taku whanaunga e Te Wehi, tēnā rā koe i ēnā kōrero, tēnā hoki koe i tēnei kaupapa, tēnei wānanga anei e whakahaerehia nei e koe. Nō reira, mihi atu ana ki a koe, Te Wehi, tēnā koe. Tēnā koe Scotty, mā te aha i ngā Ngāti Whakaue te tuku ēnei kōrero ki runga tonu o Waitangi. E mihi ana e hoa.